ngimbethe ngambatha ngalakaniso ngipresenta kini ke umvangeli wethu azoshaya ikhanda leya yayizola ilevele zilungisele ene ushilo ukuthi yena umvangeli ne ngalindele lento umfundisi wethu uyasinesa ngithi yena umvangeli la kudabuka khona uzodabuka la kunyathelwa khona uzonyathela wena ushilo ukuthi maka kunyathelile shift inyawo lakho wazi ukuthi lisendaweni errong siyabonga over to you ma higher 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 when the praises go up his glory oh we lift him higher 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 in his glory oh we lift him higher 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 in his glory oh we lift him higher higher in his glory haki khumama kama ngwele kirabela kiani ushwa leso la haki khumama kama ngwele kirabela kiani ushwa leso Thank you, Jesus. Ha re dumelle moya o halalelang o seng wena, ha re dumelle moya o halalelang. Ha re dumelle moya o halalang, phamisa matsoho a hao seng a letsatsi. Bua le yena o seng wena, mo bolelle. Mo bolelle ka moo a leng motle ka teng. Mo bolelle bohlokwa ba hae. Mo bolelle bohlokwa ba hae o seng wena. Oh, Rabasanda la bondoro bosaya. Ketere bosika la bondoro bosianda. Thank you, Holy Spirit. Really, Baba, you hallelujah. Really, Allah, Buantaja, really, Bua. Reclama me a Sherisila. Reclama me a Dipilaelo. Reclama me a Sukusisu Sawana. Lukula di Piloseta, one was Sawana. Ria me Mantatan Casabaka. Calibizola Jesua Nazareth. Thank you, Jesus.
Sithi dinga uphawo luka moyo ngcwele oh sigcwalise ngomoyo ngcwele ngomoyo ngcwele sina sidinga lolu phawu sidinga uphawu luka moya ngcwele sigcwalise ngomoyo ngcwele ngomoyo ngcwele hallelujah harapele moela matsori ya tseditlatso sengwana Jesus Jesus Hallelujah. Jesus Hallelujah. Hallelujah. Jesus Hallelujah. Hallelujah. He's the King of Kings. Ke morena wa marena. Hallelujah. O motle lo sengwana. O motle lo sengwana. Empa ha o etseditswe o tla tseba go motle. Hobane o tseba sa sentseng ho wena. Empa ha o sa kopana le yena. Ha o no utlwisisa puo ene re buang. Re tshwantse re bua language e one. Sidinga uphawo luka moyo ngcwele. Ha o le ngwana Modimo o hloka letshwao. Ha o bala Bibele ya hao ka letsatsi le leng e le re ha o no batla bana ho no batla Jesu a tlo bolawa. Ha twe ikosene sa bona batake ka madi. Sidinga uphawo. Ha o le ngwana Modimo tshwantse o be le letshwao la go ngwana Modimo. Matshwao a mangata empa o se ngwana sidinga o swa uphaola sezulwini. Ho se ngwana re hloka letshwao la lehodimo. Ho se ngwana re hloka ho tsamaiswa ke ntate Modimo. Ho se ngwana re hloka Modimo a sebetse ka maphelo a rona. Re hloka Modimo a sebetse maphelong a rona. A nke control maphelong a rona. Ke dumedisa bahlanka ba Modimo seng hona ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ke dumedisa bontate moruti. Ke dumedisa bomme moruti ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ho se ngwana pelo wa ka e thabile kgaitsedi ya ka le mofumadi wa hae ba tlo re tshehetsa letsatsi la ka jeno. Ke a leboha ke re ba opele matsoho. Oh hallelujah. Ke dumedisa bomme bohle. Ke dumedisa le bontate. Ke dumedisa le ntate wa rona mona ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ke dumedisa le batho ba batjha. Ke dumedisa le masea ka lebitso la Jesu. Ke le jwetsitse maobane ka re lebitso la Jesu ha le tshwane le mabitso a mang. A teng mabitso lefatsheng ena empa lena ke lebitso la mohlolo. E mongwe motho a ka ipitsa hore ha ke re ka lebitso la Jesu dintho di a etsahala. Ha ke re ka lebitso la Jesu lehlaba le a tsamaya. Oh hallelujah. Ke monna ya etsang mehlolo ya re kopane le yena. Ke monna ya makatsang ya re kopane le yena. Ke Jesu wa Nazareta ka letsatsi le leng Johane o re ke kwanyana ya Modimo e tlosang dibetsa lefatshe. Re ne re imetswe re ne re tsamaya e mong le mong ka tsela ya hae o sa tsebe mo yang teng empa re ile ra kgutliswa ke mohau wa hae. Re mona ka lebaka la mohau ho se ngwana re phuriswe ka mohau ha se ka bohlale kapa ka tsebe empa ke ka lebaka la mohau. Ha o le ngwana ke ka lebaka la mohau. Ha o etseditswe ke ka lebaka la mohau. Jonana Jo Jonana Jo Jonana Jonana Jo
tsamaya ka jeno empa o tshwantse o tsamaye le batho ba tsamaisanang le wena. O emela mekgatlong ya basomi o le ngwana wa Modimo. O support-a baesadi ba jwang o le ngwana wa Modimo. O bua mathata a hao jwang ho batho ba sa tsebeng Modimo. Ba tlo fumantshwa mohau jwang ha o sa ba bontshe mohau o leng teng ho Jesu Kriste. Ba tshwantse ba bone ho wena hore ha re mohau teng o tlo motho hore ke ka mohau. O etsa mohau fela empa ha o tlosise hore na mohau ke. Ke tlo bua ka Daniel o seng hona. Ke tlo bua ka Daniel le metswalle ya hae o seng hona. Hallelujah. Ke rata batho bana hobane ha ba batla hore ba please motho, ba kgotsofatse motho, empa o lokela ho kgotsofatsa Modimo e se motho a lefatshe lena. Ke kopa amen le hallelujah. Re ka kerekeng le bala hayo ha una phofu, le bala hayo ha una tswekere, e ba ka kerekeng, e ba ka mwana o seng hona hobane Modimo batla ho thusa. Ke bothata ba dilemo tse ngata bona o tsamaya ka bona ho tla kerekeng o qala kereke o tloha ka tlung. Ha o ka qala o tloha ka tlung hore ha ke lo etsa next, ha ke lo bina, ha ke lo etsa next, o tlo imetsa kereke. Ha o tswa mona o ba re tshebeletso e ne bora, ha una tshebeletso e ne bora, ku wena o iporile. Ali liko hikama Eli shenjena aliko hikama Eli shenjena Lokola dipelo seng hona Modimo. Lokola dipelo seng hona Modimo wa ka. Tsholela moya wa hao hodima batho ba hao seng a letsatsi Modimo. Kgodisa dipelo tsa bona hobane o Modimo. Re a leboha ntate lo seng hona. Hallelujah. Amen. Kumnandi ukubala. Kumnandi ubamoni. It's nice to be here. Kumnandi ukubala. Sindlule ezintweni yazizima. Oh, Jalo siya sidlule ezintweni yazizima. Jalo siya sidlule ezintweni yazizima. Oh, jalo Hari phehla di Bibele sa rona bukeng ya Daniel. Re tla ne re ye jwalo e telele thuto ena empa ne kilikile o e kgaola. Ke la ka mo jwetsa ntate Moruti Naledi hore ha ke tla tseleng kapa ho ka nna etsala molaetsa ka o change. Ke rata o le wa ntate Modimo ene nketsa ka mehla taba ena. Jwale ha re tsamaise empa re tsamaiswa ke moya. Ha re phehla di Bibele sa rona bukeng ya Daniel chapter 1. Re tle jwalo ka ditemana tsenana. Hona le mo ke tla kopa motho a mpallang. Ke tla mo jwetsa hore re jampele kae. Daniel chapter 1 mpalle verse 80 fela. Hallelujah. Amen. Jwale morena Daniele a rera pelong ya hae hore a keke a
a itshilafatsa a ke ke a itshilafatsa ka dijo tse hlabosang tsa morena le ha e le ka veini e le ha e le ka veini e nowang le yena mme a kopa hloho ya morena hore a leswe hore a leswe hore a seke a itshela ditshila. ke a leboha moya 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 Hallelujah. Ha ke qala ke itse o ska please motho empa o khotsofatsa modimo. Ke rata sebete sa Daniel. Amen. Amen hona mono. Daniel ha ka ba batla hore a khotsofatsa morena. Empa o la batla hore a bontshe boholo ba modimo ya tsamayang le yena. Le o tla ba ena ha ka ba batla hore a itshilafatse, ha ka ba batla hore a bewe maemong a wa phahameng hobane a tla tloswe ho sewa le ho sona. Ho no sa dumele Babilona ha o rapela modimo wa phelang, ho no batla o rapele modimo wa seswantsho. Empa ba ile ba leka hore ba re e ka ba re ba mo hapa ba mo fe dijo tse hlabosang ba ga lo dula ditafoleng tse mamabai a lo ra di veine le morena. Hallelujah. Empa a re nkeke ka isila fatsa keke ka isila fatsa. Daniel modimo o na dutse ho yena hobane o la khakolla toro ene hlotse batho ba bangata wa ikhakolla empa Daniel na khona ho ikhakolla. Morena o re batla mo tshwara soft. Hallelujah. Empa ke rata Daniel ha batla ho tshwara ha morena a mo tshware soft. O na batla hore a bontshe boholo ba modimo hore ya monna hela morena Darius ke sama le modimo ya phelang. O lekela o bontshe ya o tsamang le yena. Ha re se ra khotsofatsa lefatshe empa re khotsofatsa pelo ya modimo. Etsa seo modimo se hlokang se ka etsa lefatshe le hlokang. Lefatshe le tla o tshebisa dintho tse ngata tse ke ke ntse mtswela molemo. Empa Daniel a qeta pelong ya hae a re nkeke ka isilafatsa. I will never ka isilafatsa hobane ke tseba modimo wa ka eo ke dumetse ho yena, ke tseba modimo wa ka eo ke tsamayang le yena. O tshwantse o tsebe modimo ya o dumetseng ho yena, o tshwantse o tsebe matla a modimo ya o dumetseng ho yena. Ha re tswele pele ha re ye ho chapter 6 hona le ditemana tse ke tla neng ke di qolla e telele mara ke tla leka hore ke kgotsofale. Ha re ye ho chapter 6 re go bolele re qale kae. Ha re qale ho 9. Yaba morena Darius o ngola molao oo le taelo eo. Daniel ha utlwa hoba molao oo o ngodilwe a ikela tlung ya hae mme defense tsa ntlo e ka hodimo ya hae
ha di bulehetse nqa Jerusalema a khumama ka mangwele hararo ka letsatsi a rapela a boka modimo wa hae jwalo ka ha A a etsa ne a pele. etsa pele. Hallelujah. Lentswe bua. Lentswe bua. Lentswe Bua lentswe la Jesu. Lentswe bua. Lentswe bua. Lentswe bua. Bua lentswe la Jesu. Hona le molao o morena Jairus a neng a o beile hore motho a ska rapela modimo wa hae. Le nkutlwisa hantle hona le molao o neng o ngotswe hore ha ona motho ya tla rapela modimo wa hae ntle le modimo wa setshwantsho o entsweng moo. Ka mantswe a mang motho ha a fumana a rapela modimo a phelang o tlotse molao. Ho na le kotlo ya wa e fumanang ha o bala Bibele ena ya Daniele ho tloha qalong ho tema ho sala a ne a batla hore a ka tshwara Daniele kang. Ana batla hore Daniele re ka mo tshwara ka monna enwa. Ho te Daniele ha qeta ho utlwa molawana o ngotsweng. Oh hallelujah. Ho te Daniele a tsamaya a nyoloela ntlong ya hae. Ho te difestere tsa ntlo ya hae di ne di shebile Jerusalema. Ya ba wa khumama o rapela modimo hararo o bitsa modimo ya phelang o bitsa modimo ya nang le matla. Ba neng ba batla ba ntse ba mo tsoma hore ka mo thola kang ba fumana Daniele a rapela. Hallelujah. Ora basanda la bondorobo sara me wa ka sera se o batla ha se o batla sera empa se fumana o rapela se fumana o dutse mangweleng se fumana o bitsa lebiso la ya matla ohle se fumana o besa mollo le hodimo. Sera se o fihletse o se ke wa tepella ke nako ya re o eme o bontshe matla le boholo ba modimo wa hao. Lefatshe le tla tseba jwang seo o leng sona. Hape re modimo a tla bonahale o tshwantse o fete ka go mathata. Hurry, ngwaneso, hurry. O badile chapter mang? 10. Okay, I carry. 11. Ya ba banna bao ba mathela mahung ba fumana Daniele a rapela a sebeletsa modimo wa hae. Ba ya ho morena ba bua pela hae ka molao o entsweng ke yena morena. Ba re hleka ha wa ka wa ngola molao wa hore motho le hae ka ba mang ya tlang ho etsa thapelo ho modimo o mong kapa ho motho ka matsatsi a 30 ha e se wena morena. Ya leboa ya 16. Ya ba Daniele ka taelo ya morena wa tliswa a kgelwa lemeneng la ditau. Morena a bua a re ho Daniele modimo wa hao o sebeletsang ka tiisetso o ke o namolele. Hallelujah. Ke a mo rata morena ona le ha o le jwang ha ngotse molao. Empa e ka re jwalo no sa tsamaishola. Ha fitla mona ho Daniele. Hore se ka wa ishola ka molao wa o yentseng. Hore motho a ntse tlolwa molao yeo a o beileng a lahlele le meneng la ditao. Empa ke rata ntho e le nngwe fela. Hela Daniele ha ka ba batla hore morena mo qenehele.
o ne a tseba ntho a e maefasitseng teng a re today ke batla morena yenwa kaofela le matona a hae ba tsebe Modimo yeo ke tsamayang le yena hore ke mang. letlapa la tliswa ba kwahela molomo wa lemena ka lona mme morena a lemaneha a le tiisa ka tiiso ya lesale la hae le ka tiiso ya masale a mahosana a hae hore ho se be letho le fetolwang bakeng sa Daniele. Morena a nto ikela tlung ya hae ya borena a hlola bosiu a itima dijo ha ka a dumela hore ho tliswe serete ho yena mme a hlobaela. Yaba morena o tsoha e sale ho sasa a phakisa a ya lemeneng la ditau. Ha a fihla lemeneng a bitsa Daniele ka lentswe le hlomohileng. Morena a bua a re ho Daniele, Daniele, mohlanka wa Modimo o phelang, Modimo wa hao o sebeletsang ka tiisetso, na o tsebile ho namolela ditaung na? Yaba Daniele o re ho morena, morena, phela ka ho saeng kae? Modimo wa ka a romileng lenyoloi la wona mme o thibile melomo ya ditau hore di seke tsa nketsa letho hobane ke fumanwe ke sena molato pela wona le pela hao morena ha ke aka ka etsa letho le lebe. Yaba morena o thaba ka ho fetisisa mme a laela hore Daniele a nyollwe lemeneng. Daniele a nyollwa lemeneng mme ha wa ka wa fumanwa leqebanyana ho yena hobane a ne a itshepetse Modimo wa hae. Ke a leboha. Hallelujah. Hothi monyako o wa lemena leo o notisitswe ka masale gore ho ntswe ka mathata ho sebele hore motlamo Daniele a ka leka hore a ka tswa. Hallelujah. Ho no potso ditau tsena ha Daniele a kena ha ke sebe kapa ene le hoseng hore be di tlo thola breakfast kapa ene le motshehare di tlo thola lunch kapa ene le mantsibe di tlo thola supper empa ke rata ntho e le nngwe fela Daniele o nana le monko le hodimo. Daniele o nana le monko le hodimo di ile tsa fihla mohlomong tsa bofofunela empa tsa thola hore ha ile enwa ha se o re tshwanetseng re moje. Ha re sama le Modimo e na le monko le hodimo. Oh hallelujah. Ha o bona re kgela lefatshe, ha o bona re kgela lefatshe ke o bona re na le monko le hodimo. Daniele o la sa tshwane le batho ba bang. Ya ba lenyolo ile Modimo le kwala melomo ya ditau. Ha di bona Daniele tsa bona mohlanka wa Modimo tsa bona le hodimo ka sebele tsa re ena re ke la moja le ka mohla o le mo ha tshwane le ba bang, ha tshwane le ba bang, ha tshwane le ba bang. Oh hallelujah. Morena ha ka ba a robala a hlobaela ha ka ba ja le dijo dintho tse ba tshwantse ba mtlisetse tsona jalo ka morena o ile a di hana hobane pelo ya hae ne kgathatsehile o na ntse o sele hampe o na ntse ya sa etsweng hampe ela o na atile ka lento le sele ke ka ona na hlobaetse ke ka ona na sna khotso o na atile ka nto le sele
ya wa mo lahletse ka go le mena o ne sa tshwanela o ba ka go le mena a se tulo ya hae ho tla itima dijo ha ke tsebe ka bona tseba o itima dijo kapa letsatsi leo la ithuta ho itima dijo letswalo la ene le moshwetsi gore a ikhona e ka re mona a ikhona e ka re mona ke ntse phoso e kgolo ngwana ile nka a gola a go a calculator ya ka batho bohle ba hlwele le calculator ya ka empa nna ke mentse hampe empa nna ke molahletse ka go le mena o ile a fitla o on automatically ho yena hore mona ne ke sa tshwanela ho betsa tjena empa ka lebaka la ba rona ba ile molao ho ne o sena hore ka fetola molao hape modimo o na batla go Daniele a fete mo ho tswa tseba ho bontshatswa matla modimo le boholo ba modimo o tshwantse o fete ka go le mena tshwantse o fete ka go le mena empa ka go le mena ha o dure oh haleluya ka go le mena ha o dure bomme la o fetile ka go lona o kene empa o atswa oh haleluya ke rata mantswe a bogana taigose a re la Daniele la modimo o mo sebeletsang o kgonne o phorosana bophelo ba hao melomong ya ditau ya morata monena o araba ka botlhetseke wa boyai o re la phela ka o sa fele morena o tsane a mogela hlompho le a bile mo entse hampe empa mo ne ha hlompho o re modimo wa ka he o ke mo sebeletsang o rometse lenyeloi la kwala melomo ya ditau ya le a di bole a kwala melomo ya ditau Ari taudi batla ho harula mme wa ka modimo go mela le yeloi le kwala bile ya ditau re phela matsatsi ka bohloko ba re phela ka go ditau e se ditau tsela tse re buang ka tsona ditau tse ding ke batho hona le batho ba ratang go bulia ba bang le ka go dikereke ba iketsa di boso ka go kereke empa modimo o romela lenyeloi le kwala melomo ya bona ya la ka go kereke a una boso modimo o beile motlotswa wa hae hore a le etelle pele empa boso e kgolo ke modimo haleluya o tshwantse o ikokobetse ka tlase mohlanka modimo o ska re ha o fitla kerekeng ya hao wa bo batla gore jwale o telle moruti wa hao empa inkele mohlala o Daniele hana taba go morena dai go sumentseng empa o tsa ikokobeditse ha ene le motho wa motshwantse wa rabile ka di shiki tse di tse makatsang empa a ikokobetsa modimo go metse maneloi a kwale melomo ya ditau bane ba o pula go Daniele o tla shwa morena Dairusi a nka bona a ba letlela ka go le mena ho ba le mena le tshwanetse bona ba tsama ba tsumana le bana ba modimo ba tsama ba tsumana le seo bana ba modimo ba se phelang re phela matsatsi ka o qetela hona le batho ba tsamang ba shebile bana ba modimo ha o qala mohlomong o kgetsemela he o sa thotse ntha tla bua ka yona hele ngwaneso ha ya monga hlotsa wa rapellwa skala mo qetella hle bo me ba kereke hele skala mo qetella mo shalona hlotsa hele bo me ba kereke a tumela le rapele re di toho baba re tshwana le di ambulance re na le di first aid ka go kereke di first aid tsa moya ke qetile go bua ka Daniele ke tlo bua ka mogotsi wa bagotsi ba hae ke tlo bua ka bagotsi ba hae o tlo mamela tabena hantle batho bana ha ba tsamaisane le go geloswa Daniele o itse nkeke ka isilafatsa
bale bukeng ya Daniele mme ausi wa ka bukana Daniel chapter 3 verse 16 re tlo tloa ho 16 ke tla nne ke jwalo Shadrach, Meshach le Abednego ba araba taba eo ba re ho morena Nebukadnezare ha re a tshwanela ho arabela letho tabeng ena. ke a leboha Daniel o itse nkeke ka isilafatsa metswalle ya hae e re keke ra arabela letho tabeng ena o tla utlwa ha ntse re ya hore na ba keke ba arabela hobane bona modimo wa rona o re o sebeletsang o na le matla a ho re lokolla seboping sa mollo o bohale mme o fela o tla re lokolla letsohong la hao morena le ha o se jwalo o tsebe morena hobane re keke ra sebeletsa medimo ya hao re keke ra khumamela setshwantsho sa gauta seo o se emisitseng. hallelujah Daniel o itse nkeke ka isilafatsa Shadrach, Meshach le Abednego ba re keke ra khumalela modimo wa setshwantsho re keke ra khumagela modimo wa setshwantsho hobane gona re tsama le modimo wa phelang modimo ya re ha re moheletsa hona jwale re re hela ntata modimo dithapo tsa lehodimo di a thetsa ha una thola is not available try it later ba re keke ra khumarela modimo wa setshwantsho re keke ra khumarela modimo wa setshwantsho re khumarela modimo wa setshwantsho jwang re tseba modimo ya phelang eo re tsamayang le yena re tloa mo modimo a re baileng teng re le please morena re khumarela setshwantsho se sa tsebe go bua ha re emme Yaba Nebukadnezare o tlala bohlale bohale o tlala bohale sefahleho sa hae sa hlwenyetsa Shadrach le Meshach le Abednego a laela hore ho beswe sebupi ho fitisa ha supa ho beswe sebupi ha supa ho fitisa ka moo baneng ba se besa ka teng ka mehla a laela banna ba makgotla a hae ba fitisang ka matla ho tlama Shadrach, Meshach le Abednego le ho ba akgela seboping sa mollo o bohale yaba batho bao ba tlangwa le dihempe tsa bona le dikojwana tsa bona le dikobo tsa bona le diaparo tse ding tsa bona banto akgelwa seboping sa mollo o bohale mme ka hobane taelo ya morena e ne e le thata ka hobane sebupi se ne se besitswe ka ho fitisisa batho bao ba akgetseng Shadrach le Meshach le Abednego ba ishwa ke lebatama la mollo ha ile banna bao ba bararo Shadrach, Meshach le Abednego ba wela ba tlamilwe seboping sa mollo o bohale ha re eme mo re tla tswela pele ho the batho bana ha Shadrach le Meshach le Abednego ba qeta ho araba ba re rona re keke ga khumagela modimo wa setshwantsho ho
Hote morara Nebukadnezar o ile a tlala bohale ha beswa mollo gore o feta ka mo mohlomong ba ne ba o besa ka teng hore hlebe mollo o bohalenyana ha ba kena fela ho hlofele ka bona empa o na le ntho e makatsang batho bana ba ne ba beuwe hore ba lo lahlela bahlanka bana ba Modimo hotse ke bona ba ileng ba shwa ha ba qala ba kenya bana ba Modimo ka go se bopisa mollo hotse ke bona ba ileng ba shwa bana ba le weak ska ba palla ngwana Modimo hallelujah ska ba palla ngwana Modimo hobane ngwana Modimo ke mollo ena self oh hallelujah ke mollo self baba la tela ha e shobona e ka ke ba bona ha ba kela ka go mollo ba ile ba kela ba thabile ba re a tseba Modimo wa rona o tla go lokolla re a tseba hobane Modimo ya re mo sebeletsang o ya phela ha ba ka ba thothometswa ha o thoba tlo bolawa e mo motho wa thothomela e be o lahla Modimo empa bana ba la ba le sebete Modimo ile ba fa sebete hore ba face tabena ba hlole molekona hela moleko wa hlolwa hane le batho bana ba sa tsebe taba bona bana ba la tshela morao ba re sebopisa bohale aka go lo kena o sona icon empa ba re a pele hallelujah ba ne ba tsaba hore ba tsamaya le mang ba ne ba tseba ya tshwere maphelo a bona hore ke mang ke monna wa banna ke senatla sa dinatla ba kena ka go se bopisa mollo ke dumela mogena Nebukadnezar o na etsa tjena aya ho fedile ka bona banna bana ba manganga ba sa batla go mamela seo ke se buang ka jeno maphelo a bona a fedile empa ka letsatsi ke leo ba ile ba bona bopaki bo tshwarehang ba ile ba thola bopaki bo tshwarehang ka banna bana Ariam yaba morena Nebukadnezar wa tsieleha a tshoha a ema a bua a re ho baeletsi ba hae ha ke re akgetse batho ba tlamilweng ba le bararo hara mollo ba araba ba re ho morena ho jwalo morena a bua a re bonang ke bona batho ba bane ba tsamaya hara mollo ba lokolohile ha ho bonahale tshenyeho ho bona mme e mong wa bona o bonahala jwalo ka hoja e le mora wa medimo yaba Nebukadnezar o atamela pela molomo wa sebupi sa mollo o bohale a bua a re Shadrake Meshake le Abednego bahlanka ba Modimo o hodimodimo tswang letle mona yaba Shadrake Meshake le Abednego ba tloha hara mollo ke a leboha ho tsemogana Nebukadnezar a tsieleha isa betsa mahlo ka go se bopisa mollo o re mahlo ya mo bontshe hantle ba botsa hore helang batho kana ga khetse batho ba kae ka hare ga khetse batho ba bagago empa batho bana ba sa le bagago batho bana ba sa ba le bane e mongwe bonahala eka ke mongwe wa Modimo ene sa fihlile tau ya leloko la Juda tau ya leloko la Juda ene sa fihlile ho tlo lokolla bahlanka bona ka go se bopisa mollo sekele bondoro bosaya ketero bosika la bondoro bosaya
Oh, hallelujah. Hafika baweleza. Ari Shadrach, Meshach, Abednego. Betaka bamudimu ya udimudimu. Yababazo. Yababazo. Oh, hallelujah. Batsubana bana bakela karu sibupisamulo. Bana batangwe. Bana batangwe likuba sabona. Empayitse habatswa. Batsabalukuluhile. Oh, hallelujah. Batsabalukuluhile. Oh, Rabasanda la bandera Bosaya. Abachura basheba hantle. Bafumana likuba sabaladi asha. Yempesa baladi asha. Miriri abana yatamu. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yeah, Mama Ingwele. Yeah, Masibagate. Yeah, Masibagate. Yeah, Mama. Yeah, Mama. Yeah, Mama. Rabasanda la bandera Bosaya. When out to my mullo. When out to my mullo in Caruana. When out to my mullo in Caruana. When out to my Nicaboton in Carotona. And Babu de Bacau local and Satina Cajano. Now you got it up. What am I how? Open me some how? What am I how? Pammy some how? Do they let me along with someone? Or a seven Pilomao? When out to my theatre, how? Let's answer like a shadow. When out to my mullo, all in Carona. When out to my matata, I can make you foot out for one mullo. And balance answer like a shadow. With the move at our local. Second of the Messiah. Get out of a sick Calamanda Messiah. Thank you, Holy Spirit. When
Oh